Zaet 'r: "Piet," zaet de dokter taenge mich, "doe bös gek." Zèk ich: "Ich bön neet gek, ich bön krank." Jao, zaet 'r, "Wie is 't trouwens thoes mit die twiede vrouw van dich?" Ich zèk: "Die is weg." "Waat," zaet 'r, "die is ouch al?" Ich zèk: "Jao, die waor zoe vlot weg, volges mich haet die de ierste nog ingehaold." "Piet," zaet 'r, "doe tiks ech neet richtig," zaet 'r. "Waorom bös se vandaag hie?" Ich zèk: "Ich zit hielemaol verkeerd in mekaar." Ich zèk: "Ich höb las van de weerwolf." "De weerwolf," zaet 'r, "waat is det?" Ich zèk: "Vandaag haol ich 'm d'roet en mörge is 'r d'r weer." Ich zèk: "Aan de achterkantj zit ein stertbeinke. Waat mót det beinke dao? Ich weit zeker det mien stertje aan de veurkantj zit." Ich zèk: "Mien naas die löp en mien veut die ruke. Mót det neet angersóm zeen?" Ich zèk: "De edele dele zitte ouch verkeerd. De edele dele, bie mich mós det in de vinger zitte en bie de vrouw op 'nen erm." Hae zaet: "Waorom det?" Ich zèk: "Doe hoofs dich neet mier oet te kleie. Doe geis in e café nao e leuk maedje toe, dan tiks se 'm op de sjouwer en dan zaes se: 'Ken ich dich neet örges van, hè?'" "Piet," zaet 'r, "doe bös gek." Ich zèk: "Ich bön neet gek. Ich koup bie de Mediamarkt. Ich bön toch neet gek?" "Piet," zaet 'r, "doe bös ech gek. Wie kan det toch?" Ich zèk: "Zuus se det hie? Eine is weg." Ich zèk: "Ich zoot mit eine vinger vas in ein beerfles. Nao de dokter gegange in 't weekend. Haet 'r de vinger aafgezat. Hae vónj 't zunj van die fles, d'r zoot 15 cent statiegeld op." Ich zèk: "Wèts se ouch waat aafgezat beteikent? Aafgezat beteikent aafgesneje, of neet?" "Jao," zaet 'r. Ich zèk: "Fout." Ich zèk: "Want toen waerd ich, ómdet ich neet kós rieje, mit de taxi thoes aafgezat. Bön ich toen thoes aafgesneje? Nae, oet de taxi veur de deur. Det beteikent aafgezat, of neet?" "Jao," zaet 'r. Ich zèk: "Nae, de daag d'rnao kreeg ich de raekening. Toen bleek ich te zeen aafgezat. Beteikent det te väöl betaald? Nae, te väöl betaald. Det beteikent aafgezat, of neet?" "Jao," zaet 'r. Ich zèk: "Nae." Ich zèk: "Want ich ging mich beklage bie de vrunj. En toen woort de waeg aafgezat, is det aafgesneje? Te väöl betaald? Taxi? Nae, borde op de waeg. Det is aafgezat, of neet?" "Jao," zaet 'r. Ich zèk: "Nae." Ich zèk: "Ich waor veurzitter van ein vereiniging. En toen bleek ich te zeen aafgezat. Det is neet aafgesneje, de taxi neet, te väöl betaald, gein bord, van de functie ontheve. Det is aafgezat. Waat dinks se d'rvan?" "Nou," zaet 'r, "ich zou mer oetkieke, want doe kums in e wit geboew," zaet 'r, "zo'n inrichting. Die höbbe eine groeate tuin. En dae tuin," zaet 'r, "is mit ein hek van 3 maeter hoog aafgezat." Ich zèk: "Ich höb las van de weerwolf." "De weerwolf," zaet 'r, "waat is det?" Ich zèk: "Vandaag haol ich 'm d'roet en mörge is 'r d'r weer." Ich zèk: "Aan de achterkantj zit ein stertbeinke. Waat mót det beinke dao? Ich weit zeker det mien stertje aan de veurkantj zit." Ich zèk: "Mien naas die löp en mien veut die ruke. Mót det neet angersóm zeen?" Zaet 'r: "Piet," zaet de dokter taenge mich, "doe bös gek." Ich zèk: "Ich bön neet gek, ich bön krank." "Jao," zaet 'r, "wie is 't trouwens thoes mit die twiede vrouw van dich?" Ich zèk: "Die is weg." "Waat," zaet 'r, "die is ouch al?" Ich zèk: "Jao, die waor zoe vlot weg, volges mich haet die de ierste nog ingehaold." "Piet," zaet 'r, "doe tiks ech neet richtig," zaet 'r. "Waorom bös se vandaag hie?" Ich zèk: "Ich zit hielemaol verkeerd in mekaar." Ich zèk: "De edele dele zitte ouch verkeerd. De edele dele, bie mich mós det in de vinger zitte en bie de vrouw op 'nen erm." Hae zaet: "Waorom det?" Ich zèk: "Doe hoofs dich neet mier oet te kleie. Doe geis in e café nao e leuk maedje toe, dan tiks se 'm op de sjouwer en dan zaes se: 'Ken ich dich neet örges van, hè?'" "Piet," zaet 'r, "doe bös gek." Ich zèk: "Ich bön neet gek. Ich koup bie de Mediamarkt. Ich bön toch neet gek?" "Piet," zaet 'r, "doe bös ech gek. Wie kan det toch? Ich zèk: "Zuus se det hie? Eine is weg." Ich zèk: "Ich zoot mit eine vinger vas in ein beerfles. Nao de dokter gegange in 't weekend. Haet 'r de vinger aafgezat. Hae vónj 't zunj veur die fles, d'r zoot 15 cent statiegeld op." Ich zèk: "Wèts se ouch waat aafgezat beteikent? Aafgezat beteikent aafgesneje, of neet?" "Jao," zaet 'r. Ich zèk: "Fout." Ich zèk: "Want toen waerd ich, ómdet ich neet kós rieje, mit de taxi thoes aafgezat. Bön ich toen thoes aafgesneje? Nae, oet de taxi veur de deur. Det beteikent aafgezat, of neet?" "Jao," zaet 'r. Ich zèk: "Nae, de daag d'rnao kreeg ich de raekening."